kuli maa. A nyɛ bi o. To ka puhi To na. Ma. Zuɣu man zɔri boligu din deei n gɔnya. Ka gari ka ti shini ŋɔ polo dama n bɛ N chɛ boligu din ŋmari gana. Ai ka shɛli n nyɛli. Gari shini ti shini kpɛ. Wula puu polo ka a yina ŋɔ maa? Oi, a mi yɛli kura, man bi lan chani puuni. Ka ku do yiŋ ŋɔ? Naawuni zuɣu, man bi lan chani puuni. To chɛli fila ka ʒe alaafee ka n bɔra. Domin n je ŋarigu. Wula a ba ŋari tabi yaa? Ai, man ni ku yɛri shɛli. Shɛli ka n na yɛla ni bɔla shɛli. To n wumda. N wumiya ni a laɣirila bia la bɛ o. Bia? Ŋun yi Ankara na kiya ni silimiin tiŋ maa. Silimiin bili maa? Ka silimiin bili m-bala. Man ni yɛn jɛli a mi, a di wumdi yɛlimaŋli ni di jɛli a naan pahi maŋ suhu ni. A ni bɔri bi so maa ka a paɣa bɔrigu m-bala. A mi nyaŋ ninvuɣ suŋ pam. M mi ni be yili ŋɔ, a bi nya ka n kpɛri so yɛla ni. Di zuɣu n suhu n-gbaagi a din chɛ ka m bol a na ti yɛri a lala yɛlimaŋli maa. A di saɣi a naan wum ti ma bia maa ka a paɣa bɔrigu m-bala. A naan yi o yɛla ni. O ni chaŋ luɣ shɛli polo maa yaa, man gba na mi n-chaŋ nimaani. Ya, silimiin tiŋ maa? Ankara yoma ŋɔ n-nyɛ li ka silimiin tiŋa. Kula kpe Ankara ŋɔ n-nyɛ li ka silimiin tiŋa. Ankara yoma ŋɔ? Ankara ŋɔ ka o ku tabiya ka silimiin tiŋa. Ai. Di zuɣu man ni yɛn yɛla shɛm, a di saɣi a naan yi o yɛla ni ka a paɣa bɔrigu m-bala. Nimmoo kaman yɛra maa. A nyaɣi n-kpɛri fo ŋɔ nim yɛla ni. N suhu n-gbaagi a din chɛ a ni bola na ti yɛra. A wum din ŋmana, a mi ni bi lan wum din ŋmana. Ba! Di zuɣu ka n bola na maa. Naawuni zuɣu a ni yɛli ma yɛtɔɣ shɛli ŋɔ maa, di ku pom ni di du n-ʒim. Domin. Ŋun ʒi dubo nyɛ dini? N shiri ku bo paɣa hal ka ti niŋ nimmɔhi ŋɔ ka di ti zaya ni n yim o yɛla. Yim o yɛla ni, man ni dee ni yɛla shɛm m-bala, ka a paɣa bɔrigu m-bala, yim o yɛla ni, ka bia m-bala. A mi o ni chaŋ ti niŋ binshɛɣu nimaani ka kana yiŋ ti n-gɔɣiri gindi maa. To a je ni Dagbaŋ voori Shɛli binshɛɣu n-nyɛla o nuu ni yee, o nuu ni yaa n-nyɛ Vodafone, n-nyɛ dee Ai, MTN. yim dinnim zaa yɛla ni ka yi. N-nyɛ ee Tigo, n-nyɛ Kasapa. Ka daa di zuɣu ka a zo n-doli o maa. N-nyɛ Radio Savannah. Ka o pii shɛli ti a. O pii ti, o pii ti ma. Ka bɔ zuɣu ka a doli o? Yim o yɛla ni ka a paɣa bɔrigu m-bala. A bɔrila paɣa ma ni nyɛ so ti a. Yim o yɛla ni. Tɔ. A wumya din ŋɔ. Bee wula ka. Shee n-ti ku yil o yɛla ni. Ai, ʒini maa. Maa bi yɛli ma shɛli ka chani maa. N yɛn yi o yɛla ni shee n-chaŋ ti dɔni chira ata n-tɛhi di zuɣu. Ŋɔ mi chira ata dɔnibu la n-tɛhi n-nyɛ dina. Dɔni mi bi tɛhi di zuɣu ka yi o yɛla ni Naawuni zuɣu ni ti lɛbi ninvuɣ kpiɔɣu. Ni kpahim ma shɛm maa, a bi bɔri yɛlimaŋli. Wula n-lee lan nyɛ yɛlimaŋli? A bi bɔri yɛlimaŋli, dama ni vola na ti yɛli yɛtɔɣ shɛli ŋɔ maa, yɛtɔɣ haŋkali paai ka n zaŋ ti a maa. Bia maa ni yɛli yɛn ku tooi yi o yɛla maa ni, sɔhi maa bee dee bɔndali m-bala maa ni chaŋ o sani Naawuni zuɣu. Buɣu na. O daa ku yɛn niŋ vɔbisim na ka o yɛli ma tɔɣ kaman mini laasahi ka o zaŋ o nuhi kpa n-tiba polo. Tɔ a bi nya ka ninvuɣ yoli maa shɛli m-bala. M po Naawuni ka n dii ʒe goli. Tɔ lala ka o be nimaani niŋdi a taba. Saɣila ka bɛ ti diri ka ni, saɣila ka bɛ ti diri ka ni. Tɔ a nya o ka ni yɛri shɛli maa m-bala. Lala ka o be ni niŋdi a taba. Tɔ a bi yi o yɛla ni eesi ni gbaaga. Naawuni zuɣu ka n yɛra maa, a bi yi o yɛla ni eesi ni gbaaga. Man bɔra bi ka yɛra maa o, a nyaɣi n kpɛri yi fɔŋ ŋɔ nachimbihi yɛla ni. N suhu n-gbaaga di zuɣu ka n vola na ti yɛra maa, a mi ni bi wumdi n ŋmana. Ma ŋuna maa so to yɛn ti ku yili o yɛla domin o yɛla ni yibu ŋɔ ashee man na dɔni pɔi n tɛhiri zuɣu ka n ni tooi yi ka n yi domin n yi o yɛla ni zuŋɔ ka o ti chaŋ ti zaŋ Am Roberts na ka bɛ ti ku ma wula ka yɛn. Bɛ yɛn ku a binshɛɣu man ni lee ni yɛla ka laa bɛ. Yɛn ni ti yɛn yi ni kana ni labina ti yɛla. Ai, labimina. Yɛn yi ti yɛn yi o yɛla ni ni lan labina ti ti a O chɛ lahi. ma, kum n bɔri ma. Ami. Man ni mi laa bɔra yɛn ma ka a kum bɔri ŋɔ yaa. Chɛ ma. A bira maa niŋya. Dina bi niŋ ka a zuɣu ka n duhili chɛ ma. Mba. Mba. Man lihila n bɔhila a yɛla daa chana chana. N bɔrimi ni a deei a yɛli m paɣa maa a bi yɛr o Naawuni zuɣu ni ti ŋme n-ku o. Wula ka a yɛn di liɣiri ŋ-ŋɔ? Shiri ku nyam laɣ shɛli a ni di n-kpuɣi bia ŋɔ ti ma. Naawuni zuɣu yuŋ yi paai m ba, shee a nyam mini bia ŋɔ ni yɛn va vari shɛli. O lɛbila bɛ ŋmaar o. O yɛn sola silimi jinjam Don n so Don ka so contingent n so nimpolo jinjama din kɔrisiri ba maa. Kɔndurum. Naawuni zuɣu o yɛn gbihi di dibaata dibaanahi ka o sɔra. Di zuɣu m bɔri ni a kpɛla a yɛtɔɣa maa ni, a bi bol o na ti yɛl o, Naawuni zuɣu ka n ti lan bɔr o m bukaata ka o niŋ ma lala, ka n yi bi zaŋ subili ŋma n-chihi jinjama maa ka tum o barina shee jinjama. Di zuɣu m ba, Naawuni zuɣu kpɛm yɛtɔɣa maa ni. A bi kpe yɛtɔɣa maa ni, ni koosi blender. Bɔ n-nyɛ blender? M mi koosi blender bɛn zaŋ a yo du. Man dee koosi blender bɛn yo a du. Faaru fahima di koosi blender n ŋɔya. N shiri ku yɛn yɛla niŋgban jɔŋ jiligu na bi gahi kpa o safira polo, di ku niŋ a dee mamaki. Fahima n ŋɔya bee bɛn yɛri fom bihi maa bini maa ka o bɔra. Dini? Bɛn niŋdi binshɛɣu maa kɔndɔm. N ŋɔ kɔndɔm ka o bɔri maa. N ŋɔ kɔndɔm ka o bɔra. Di na bala yaa nyin dam gɔna a zuɣu n niŋ niŋ o chingɔŋ ni zaŋ ti o ka o ŋubi ka gbihi ka a bibigi o. Kɔndɔm, o bɔri kɔndɔm yaa, o bɔri kɔndɔm, o bɔri jaagba tupu, o bɔri ee ee moto mapuka tupu. Di bi shee ma. Domi man mi man ku niŋ paɣa amiliya ka lan yɛn piri lɔba ka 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 ihti fɛsi. Ma shɛba beni ma bɛ yaa ni kɔndɔm maa n-deei din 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 niŋdi ba nyaɣisim. Ka kɔndɔm maa a di daa yɛn yuusi kɔndɔm m-mari a na n-dɔɣi ma. O di bi dɔɣira? Kɔndɔm maa bi dɔɣira? Kɔndɔm ŋun gba ka a yi piriti li a mi eesi n-ku bala. Ba di chɛ ka ba di chɛ kaman jɛli. Din chɛ kaman jɛli. Gafaaro. Kpɛmdu. Di zuɣu lahi yɛltɔɣa maa, n po nam bia maa o fuhirimi ma o nini neesim. O fuhirimi ma o nini neesim baa. N ku tooi zaŋ laɣ huuhaa ŋɔ m-bɔhi a na ti zaŋ Ni lɛbi man yɛri ni lɛbi yɔŋ dasana ŋɔ gu o soli. Man ni gu o soli. M bakɔi dibayi ko kura zaa ka a lɔɔkili bahi. Gafar, nyin gba mi ni neei pam, a naan kul ni tooi daridari ka o ŋubi a. Ka gbihi ka a biligi a bini. A ni kana ti yɛli ŋɔ maa, wula ka yɛn niŋ? Tɔri mi bi wuhira, n naan kpɛna ti wuhi bɛ naan kpɛm ti wuhi. N wuhi bini ŋɔ nua, di ŋmanila sarinfɔɣu ʒiɛri. N yɛn wuhiri din saɣi gari bɛ mi ni galim ma. A ni yɛl o. Ka wula ka a niŋdi shɛm maa? Dini maa ni daa lan yɛn ni daa lan yɛn miri a na a daa yɛlimi ni a na bi kpɛri shinshɛɣu ni. Ka a nyɛ zuɣu ni lu alizum maa. Ka dini maa ka a daa bi lan yɛli ma ni alizum ma dini maa ha gba alizum ma ka a daa lahi yɛli. To a nyin bi taɣiri dabisili shee maa ni je dabisi shɛŋa wula? Man ku tooi niŋ alizuma dali lala bini. Ka daa di zuɣu ka a chaŋ ti so jinjam ŋmahi ata zaa maa? Eh? Shɛli man bi bɔri li. Ka daa m ba niɣi ŋɔ a bɔri ni bɛ bahi yoli. A daa bi mi ni a zuɣu ka m ba kuhi niɣi maa ka kuhi o binyɛhiri maa. Eh? Kamani n deei laɣiri maa ti. A kɔhimi ti ma ka n ti. Chɛli ba yuŋ ti suhi m-bala n-je a fara. Ka nir bɔrila paɣa ni yuŋ paai ka o so jinjama doya ka a ku miri o. Ka a kpami ni a miri ma? Ɛɛh! N jɛvuri. Naawuni zuɣu a ku tooi wuhi ni n ku mira n pɔri. Nyama. Naawuni zuɣu ku n pɔri na yi saha shee je nyama n ba bihi. Kara n jɛla wula. N je n jɛla wula. Min taala ka ti yɛn niŋli ka ti nya. Min taala bi bɔ n jɛla la maa yi chɛ ka n yiɣisi yɛri yuŋ. Wula wula ka wula ka a niŋdi la. Eh? Ka n piri di zuɣu n vali din maani yili. Bu bu yi Ka ka a mali a ma niŋ maa. saawara ka valli maa. A mali ma a nyin bi mi ni zuŋ a ni zum maa. Naawuni zuɣu n ba niɣi ŋɔ ku tooi bahi yoli. Pɔri na yi saha shee yi. O zuŋɔ zuŋɔ tiraza ka a chaŋ ti so zuŋɔ. Tiraza ka a so zuŋɔ. Tiraza. Eh? O Naawuni zuɣu bali ka n chɛli tiraza ŋɔ. Bali ka n Nyama chɛli. puuni a niŋdi ba asiba n saba kuli Naawuni bɔhim ma. Di chɛma ka n diri ka a nya. Eh? Eh. Di ŋuna a bi bɔri ma ma. Magaʒiya ni ʒiya ŋɔ Naawuni zuɣu hali m mi jɛli niŋbu ko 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 ʒima na n ti sɔŋ. O ko Ka ʒiya na ti sɔŋ bo. To chaŋ ti bu. Chaŋ ti n puna zuŋ bee n gbe duu. Zaŋ ma baari. N zaŋ ŋɔ. Zaŋ ma baari wunda. La ilaha illa. Yɛltɔɣa ŋɔ maa yi bi yɛli n bali shee je nyama n ba bihi ni. Bia ŋɔ maa m mini o ku lan kpe. Buta ka a na niŋ ma laa maa. A ko n cham ka ti mo hali ka n ti bahi niŋ nɛma ni. Buta n na bala. Ni ʒiya ŋɔ waali hali magaʒiya ni ʒiya ŋɔ ma mi bɔri ni n deei ma mi ʒiya jɛli ka o ka o kana ti deei n ti niŋ ka wula ka nyin ti lee niŋ la eh n ba n bɔri ni n tahi lahabali a nyɛ n paɣa ŋɔ maa ka paɣa n bala ka paɣa ka paɣa ka paɣa n nyɛ o wula ama eh de o yɛltɔɣa maa niŋ nimmɔhi pam sɔhi maa n pahiri buta n bi yɛra yo ti ko yɛn dɔni jinjɛŋ ŋmahi ayi ka o sɔra shɛli jinjɛŋ ŋmahi ata a o yi sɔri jinjɛŋ ŋmahi maa gba man yɛn nyɛri o gbali pini to sɔhi maa turoza ka o sa so hali o bia gba n sa bi nya di zuɣu n mini o ku lan kpe n mini o ti ku lahi kpe hali wula ka bɛ yɛn di liɣiri a zuɣu ŋɔ eh ka bimbili ŋɔ zuɣu buta n na bala n mini o yi ku vanvala la n ba ka n ti wurigi niŋ nɛma ni ka yina ti su kom buta n bala sɔhila maa kara ku suri kom kaman yɛli di ti nyɛla yaaŋa maa n po hali ka jiŋ zuɣu n ba n na mi shihi bia maa n na mi shihi bia maa to o binshaɣu din bɔbi ma maa yi ti ku yɛn bɔbili n ti zaŋ nuu shihi o di ŋmaa buɣum nyooro shee je nyama kana gafaaro eh ara kum ni paɣa paɣa ka ti nyɛ o ka yɛn na bɔnta ka bɔnta o wula ka yɛra tɔɣisa ara bi yɛn na andi andi ara bi yɛn na niŋ na ba man din ni di bɔri din biɛri ma n bala man gba di bɔri mi yira ti bi tɔɣisira laa ka a ti yɛn yi nyaanga niŋ laa ka o zaɣisiri ŋɔ maa ka n ŋɔya man di ku bɔri mi n gba yi di kuli n ŋmiri kpila ka chɛ kom hali ka jiŋ zuɣu di lan zaŋ suhudoo na ti so bee di bee lan sabi to amaa zuŋɔ nyin ka nyin ka nyin ka o yɛn fili maa daarisigi ka o yɛn bahi yoli maa to di pa tahi bia maa bɛni o bɛni bee o pun yi n na bɔya ni hali zuŋɔ ni maa mini o ku lan kpe o je suli yi o yɔhini bolimi o tima na ni ti ku lan kpe kpɛm ti boli o bolimi o n ba shɛhi zaŋla a nu shihi bia maa naɣu zuɣu niŋgbuna maa boro boro ko ku baligi n tira bolimi ka ka ku baligi bolimi na ku baligi bolimi bolimi kai chɛ yɛltɔɣa gba n ka boli o zaŋ gbuna ŋɔ na zaŋ gbuna ŋɔ na ka di a ku gbubi gbuna bolimi na bolimi na bol ka baan eh de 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 so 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 ku to de yuɣum pini eh eh di wula bina ku to nyɛri yuɣum pini yɛn ka waa wɔri kpakpari yɛn bee wula di ku niŋ a nyɛ o yɛltɔɣa ŋɔ ma ni sa ma yi ni saɣa bia la yɛltɔɣa yoli shee je nyama a ku tooi ŋarima Maa gba ku tooi ŋarima. A ku tooi ŋarima. Naa zuɣu hali n bayi kɔŋ yɛltɔɣa ŋɔ mali ba vaati nim ka n ko n chaŋ ti yɛli ka bi baŋ bi yɛn niŋ ti shɛm. Dasiba a dusa bɛ wula na i gbihiya eh gafaru na yim yim buta m bɔŋɔ Din ku kpaɣa na hali ni na bi kahigiri a maŋ tiri o. N ba ku yɛro mi Ni na bi baŋ taba. Ti bi wurigi. Ni bo yɛ ti bi wurigi. A Na nyɛ mina n gbɛra bee n taɣara. Mama ni faham ka n bɔha. Ka gbɛbu ŋɔ ka ti yɛra. Gafaaro. Ka gbɛbu ŋɔ. Gafaaro. Eh? Gafaaro. Bee a kpahi mo viɛnyɛla di ti nyɛla de wakala tooni ka a bo o ŋɔ. N ba o mali tooni man ku bia ka o zaŋ kparili zamba ka o zamba ka o niŋda. To ni bo a O ka tooni ka sori trouser nim ni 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 de jinjam trouser nima. Tira pun mi ka jɛmana din gari maa ha paɣaba ayi ŋɔ maa bi varimi ŋun luhi o kpee Gafaaro wan tooi luhi a eh to a yi saɣi naa naa ti je a saɣirila fiɛŋ fiɛŋ. Bini ŋɔ niŋbu shee shee yi ku mɔn mɔn ti yɛn nyɛ ŋɔ. Man yɛla mi yaa. O o o o mali o. Dinzuɣu ka n bɔri ni yɛri ka di luri o maŋmaŋ tibili ni maa. Dinzuɣu wuʒee maa ni bɔ a ŋɔ maa yaa n ti n dapali ŋɔ maa paa viɛli n zuɣu paa dimaŋ zuɣu n bɔrila yaansi ka a ma ka o bɔri yaansi ŋun bɔri ba gari ma gba. To dinzuɣu Gafaaro kam ka a yɛn niŋ n vi kaɣali maa ka kpɛ baa maa ni nyin niŋ ma a wumya bɛ o di Ba bonda ka n vi kaɣali ŋɔ ka kpɛ baa ni. Vimi ka kpɛ naa gɔrigu vimi ka kpɛ naa gɔrigu dinzuɣu yaa Gafaaro ni nyɛ nyɔndi biɛɣu kabiri n nyɛ shia yɛtɔɣa bilifu ŋɔ nyɛ din ka a mɔŋdo yɛtɔɣa bilifu nyɛ din ka a mɔŋdo bini din yɛn mɔŋ niri gom ŋuna a bi mɔŋdo li tini miri a yɛn bɔ a maa Ma ŋuna ha chuɣu dali gba man bi chɛ laa bini man bi chɛ li ha chuɣu dali ni tooi niŋ. Ŋun mali Gafaaro ni kpunkpaan daani ban bi niŋ laa bini. A tooi bi niŋ ka dɔɣi yi ŋɔ ni dɔɣi ti tiɛma n tooi dɔɣi tiɛma a kom gba dɔɣi. Koliba ni ka a lee yɛn chaŋ. Ka di lee nyɛla bɛn pɔmpi la bia maa niŋ a saɣiŋga ni. Ʒiri ka a ŋma yahima yahima yaha dolo kpe Chɛli ka ti kpe. Yaɣisima dolo kpe a saɣim n daasiba pam fom o kpe. Biɛɣu ne ka biɛɣu ne. Nyama di chɛ ka n ti a daŋ m ba tooni o. Naawuni so chɛ ka a ŋma chɛma a gari maa. Ku chɛro. A naa ni yɔɣa jiŋlaa ŋɔ ni kom ŋɔ. N bahi yom ma puni ŋɔ. N bahi zom naawuni so chɛ ka Dama, dama, mama. Nyɛ di yɔɣɔ jaŋ. N bahi yom yom di chɛ ka ti bila ŋɔ la. Ka bo vuri n bala. Ka shɛli. Ka shɛli ku chɛmi ti baŋ a ni yɛla. Wula bala. Wula ka n kana. Alaafee. Nyama. Paɣa ti tali zom ka chɛ ti. Ka di di nyɛ alaafee nyin na nyɛ ka ti da ti taba. Ka la man ka tim vuri maa n yaɣa ka n kpɛra. Ka bɛ kumsi kumsi ti yɛn zom ti kuŋa. Chɛma chɛma a chɛndi shee na. A ni ʒiya ŋɔ ka a yi zaŋ aliɣiri daa daa takuleta n ti zaŋ li kuna ka ti bi tum tuma dahin yini di niŋ a nyaɣisi. Ban lee bi yɛla ni a di ʒini zuɣu ni. Di nyɛla ŋun a niŋ nimmohi. Din ŋma Naawuni ti so Naawuni ni kundi. N na shee n gbaago. A chi nyini a naŋgban joli n bala nyin chiko fa maa. Bia maa wa bi nyɛ o mina n bala. Ai, man zoya kuma ŋɔ ŋɔ. Yɔli bi nyɛ o a ni N bi pahi zuɣu. Ŋuni n ba chaŋ zaŋ o kpe. N zaŋ o. Ko na ni zaŋ. Domi nyin ka di nyin ka di. Wa bi niŋ halasi zaŋ ta. Ko bi niŋ halasi. Ai daa fuli o. Wula. Wa bi niŋ halasi zaŋ ta. Abraham ŋmama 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 waha. To sɛki dede n ba laro wanda zaŋ zilin shɛli la na ka a daa niŋ chaŋ ti nyɛ de afa ka afa mini o dapali ni o paɣa ka bi kana ka ti ʒini de di ʒii la to n tɛha dini n de n tahiba maa na. Gulam biɛni zaɣ yini maa bɛ yom. N biɛni zaɣ yini maa biɛni ŋumda bee wulana ni pala lan yɛla n bɔŋɔ maa yɛltɔɣa titali ka bi tahina ti sali tiŋ maa yiŋɔ tiŋgbani ti na ʒi nyɛla yiŋɔ tiŋgbani ni. Na ka di ti niŋ. Zɔri afa ka afa malila kpambaliba ka yɛn yɛli yɛtɔɣa ka di naan paai la, ka a bɔhiri deei di noli maa. Zaɣ yoni maa. N wumla di tiŋ naa. Palilana. M bɔri ni a bɔhi Afa Kaafa ni o daa ti ya bee o daa bi ti. O yɛli ni o daa ti ya ka ti naan baŋ ti ni yɛn kpe yɛla maa ni shɛm. Afa Kaafa, a daa zaŋ a bia maa ti doo maa bee ni a daa bi zaŋ ti o? Ti daa bi zaŋ ti na. Wal! Sɛchi. Di bi ti. Wal! Afa Alaro. Mama mama. Ai. Kebe ti. Sɛchi. Aye afa ka fa. Ninvuɣ yoli pia ni ata m-bala ka pia ni ayi. Wulana. Na. A nya ni bɔhi shɛm ŋɔ maa. To. Paɣa yi bi ti, amiliya ku lu. To. Din ni ka n nuri ka niŋ o maa, Sɛchi. To. N na kanna. Ninvuɣ yoli m-bala. Din chaɣ n-nyɛ lala maa yaa, n kanna. Bia maa n-daa yɛn bo ti zaa daa di di shɛhira. Afa Alɔri daa kɔhila naɣ pia ni awopɔin. N kɔhi sinkahi kpalim Shinkaha paɣa ni awopɔin. Ka kɔhi mini ka tama mini ka maa. Pia ni awopɔin ka bɛ zaŋ bo o dapala. O ka di kuli tiŋ dini. To di zuɣu a nya afa ka afa ni ʒiya maa ninvuɣ yoli pahi m-bala. Zuali n-diri nya. A ʒiya yuun ma gbii ka naɣ shɛli. Naam naam. Kpalala sariti maa niŋ suɣulo. Suhuri noli. A yɛtɔɣa na bi paai. A ka yɛtɔɣa. O ku tooi ka yɛtɔɣa bɔ zuɣu n ka yɛtɔɣa la wula laɣiri maa ŋun ka bɛ daa zaŋ li ti dini ka bɛ daa zaŋ ti. Shɛ nyɛma. Ka bɛ zaŋ Na yili laɣiri zuɣu ŋɔ ti ka ti ŋɔ ma chahi yɛli maa paɣa maa ni o fɔŋ o noli. Di ti chɛ ka bihi zaŋ o N kanna n kanna. Bɛ bi ti yɛn laɣiri bee o ka bɔɣa bia maa bɔri afa lari yɛma. N ba wula n ba wula. Bɛ bi ti laɣiri bɔɣa bia maa bɔri afa lari yɛma. Yɛli ka N ba kpala paɣa suɣuro ni taana bi muɣiri jɛmbili noli tiŋ naa yuli a yɛli zaa. Tiŋ naa yuli din beni. Tiŋ maa yaɣi. Izaa famiya ka daa yi farila noli ni yɛtɔɣa lab. N bɔhiri ya. Na bɔhiri ya. Paɣa suɣuro. Afa Kaafa. Na ni suhu noli a bi tima. Ŋun taa. Bɔhiri mi yɛtɔɣa. Yan bɔhiri ya mi ya yi fala noli ni yɛtɔɣa a mini a paɣasara fala noli ni yɛtɔɣa labiri bee? Din ka Ʒiri yan ŋɔ ka bɔhi ti pɔi. je din tahili ka ti garigi li maa. Paɣa yi bi ti, tibu ku ti, di amiliya ti lu. Amiliya mi lori kpe ka adalichi be di ni. Adalichi ŋɔ n-kani ka tibu maa ka ŋmani di tia maa na. Zaɣ yoni naa. Zaɣ yoni naa. N wumdi a tiŋ naa. Ka a fa yi ti na ni chuɣu yi zom ŋɔ ni. N ba ka a fa a wumya bɔ. Naa n-tum taali. A ʒe ŋɔ nagbana. Doo maa bia. N o Gafaru. O yuli. Gafaru. Abdul Gafaru. Damdi tiŋa. A moyisi ʒe changi mamsam. Ai, ma yi o yɛli ni yiɣisim maa ka n yiɣisi ni bi nya ma. Bɔhimi naa bia. N di pun yiɣisi. Bɔhimiya Abdul Gafaru bɛ o. O ba ka ti yɛn bɔhi. Abdul Gafaru ŋuni n-su paɣa o mini paɣa maa m-be duu. Tɔ. Bɛ ni be duu maa o ba beni. Ai, sheri ti kuli kuhiri kaman zom. Dinzuɣu bɔhiya Abdul Gafaru ni o tɔɣisi o noli ni yɛtɔɣa ka ti wum kana. N ba wula? Ee na, man kuhila ŋɔ maa zaa. Paɣa suɣuro. Na yɛli o yɛli ai. Na ni yɛri maa Wula? Damdima. Ŋun maa yaa damdima. Sɛli chini o yɛli ma. Damdi tiŋa. N bi yuri ka ka yiɣisi. Damdi tiŋa na yi zuɣu N ba wula paɣa suɣuro. Timjilima. Di zuɣu ka ti yɛli maa Timjilima. yaa. Ka ba ni tam nyɛ ti gba balle nyini. N ba wula. Ka daa yɛn daagi o mi luhi ni zuɣu. N ba wula paɣa suɣuro. Naa nyɛ ni ti kuhi o yaa. Pɔn Naawuni, di yi di nyɛla yi zaɣ yino kam, yi naan baŋ ni nimmohi ni ka m bɛ maa. Na yɛli. Tiŋ naa, a shiri ku di wahala. Nyama, fɔ maa noli, zaŋ a gɔɣili. Zama di ti ka a suhu yiɣisi. A zaŋ mi ka shɛli lo shɛli. Dan ʒi maa zuɣu ka n yeeri vɔri maa. A shiri ku di wahala. A bia maa n-chɛ a bia maa n-chɛ o zaŋ mi lo maa. Yaa a bia maa ŋun chɛ o zaŋ mi lo. Gafaru, sɛti ni a ni bo bia maa hali ni zuŋɔ, a mini bia maa yɛtɔɣ shɛli bɛ sunsuuni zaŋ kpa a mini o dɔnibu shee bee di kani. To lala ka n bɔri ni bɔhigu ŋɔ zaa. Yɛtɔɣ shɛli din be man mini bia maa sunsuuni nyɛmi yuŋ yi paai jinjɛm ŋmahi ata tiraza muni zaɣ yini din be man mini o sunsuuni m-bala. Ku yɛli di zaa di sɔŋ N ŋma ʒiri anabi Isa ŋun gba ama man ku saɣim ma lahi ʒiri. Wulana. Na. Wulana. Na. Daa nyɛma ka o mali yɛra. Dama fum yɛn noli. Ka di pa o nyɛma ka o zaŋ yɛra o zaŋ o mi Na ka yi a nyaɣa n yɛri yɛtɔɣa. Wulana. Na. Wulana. Naam. Bɔri ni a baŋ shɛm ti wum Abdul Gafaru noli ni. Di paɣa sɔrila jinjɛm maha ayi bee dibata. Maha ata. Niriba ata ni ni jinjɛm muni. N pahi. Naam. Ka di amiliya soli zuɣu di dɛri lala. Ya. Tɩ ka tɩ sal wã ma ka a fa yã ka a ra bẽn ka a mile maa do. Yisma a pa ka fa sarki nim buha ni a dapali maa ti bo ni o yɛlila Naawuni zuɣu di zaa ni ti yɛn kpi n doli ti konkoŋ zuɣu ni o mini Abdulgafaru sunsuuni laɣimbu bɛni bee di kam bee jinjɛm ŋmahi anu maa ka o ʒiri sori gbihira. Dama duula ni o tuuri yini shɛli. Di ka yɛltɔɣa yisi yɛli din bɛ. Aa baabu o gba ʒiya ka yɛli. O gba ʒiya ka yɛli. A dabali maa yisi sani ka yɛli. Ku ʒiya ka yɛli. O bi yaɣisi A zani. dabali maa yisi sani. O gba ʒiya. O chɛli o yɛlima yɛlima Yɛlima. so noli tuzɔbili n-nyɛ so. Ɛhɛn yɛlima. Naa naa de suru. Amin. Amin. Wula ka n mali a yidana ka yɛn dɔn ka a sɔri jinjɛma ka yi tooi. N da n bala. N ka bɔ maa n'a ka bɔ maa bee ŋun. A a bi bɔ bɔ. Gban cofu ka sabili Ai noli. n baari yaari la. Wula ka yɛn sɔri jinjɛma ka Mma, ti na toori bi yɛri lala. Di bɛ solo. Kom la bɛ yen dɔɔnin. N baaba wula ka n daa ti yɛla. Hali maa ni nyɛli shɛm maa gba yuli yɛ bia maa mi kaɣa shɛli o ni zaŋ loo shee ni maa yokpima nim n lɔrili pili ni mɔpila. N ba. Yuli nyɔ. N ba. Ni wo tɔ ka yɛn maa wo ka yoli. A bi ka yoli. To kun bɔŋɔ yaa to chɛ ka yɛli a baŋ ni ka yoli yisi ka ti kpɛ duu. Kula ka du ka du ka du. Ma mi na ti ka kpɛ. Naa ni bɔha ti ma. N zaŋ bia kuli ka kali ni ma ma ŋɔ n yisi ka Ka yɛn baŋ la. Ka yɛn baŋ la la. N ŋmaya n yɛli ni yɛn toola soli ka o dɔɣi. Fɔmiya Ba ye suɣulo ni naba yi tila. fɔmiya fɔmiya paɣasarili yɛli din bɛ a noli ni. N ŋmaya. N karimi. Chuɣu yɛ ka Ti shɛli. jɛ tɔɣa ti jɛ tɔɣa yɛlima. Yɛlima Yɛli yɛlima. din bɛni. A yoli miɣa ni Yɛn ti nya. ŋmaya yɛ yim konko. Yim maa mi gba man daa niŋla hali ka di ti gurigi. Ka bɔ garinda. Yina bɔ garinda. A nyɛ ʒiri gbamli to. N yaa nim gbaga na bia ŋɔ yɛli bia ŋɔ yɛli ni nyɛla ni n ʒirila firiji a nyin dee yɛli ni n ʒirila firiji na ti na ba nyin chɛla ka n zaŋ o A kpɛ dɔ bɛ ka nyɛ mari. Abiya naa na ʒi n-niŋ. A dɔ bɛ ka nyɛ mari ka a nyura. Abiya naa na ʒi n-niŋ. Ɛɛ bi yɛri ka a bɔn doli n daa nyingoli ka ban karigi n valindi sima maa yokpin ka a mali ni mo yokpin ka a mali ka ŋun dabali maa di ka puwa. A fa ka fa mani ma yo kpɛ. A mali yokpin. O ku yɛli shɛm maa yɛlimaŋli n-nyɛ li. A mi ni man bo ban gara. Mali. Na zuɣu an shɛŋa a di nyɛ paɣa n di naan ku tooi duriga shi je nyɛma. Amma ka yɛn bo ka Amma ŋun ʒiya ŋɔ Agba ma ŋun ka yɛn bo. amma so ŋun daa ŋun ka jɛli amma so ŋun daa ŋun ka jɛli ka ka Ŋun ka yɛn bo ka Cɛ yɛ ka wusa tiɛ tɔ. Ayi fɔmiya fɔmiya sokam fɔma. Kara yi kam na ni ti dihi ma fi bee yi kam na ti mali yɛltɔɣa. Wula ka zuɣu biɛŋ ka nyɔri yɔri furi. Ŋun bɔŋɔ ni o gbiɛɣu ŋun bɔŋɔ ni o kpali. Ayi ŋun maligu ni mali. Yokpima n galisi. Maligu ku mali amaa ni bɔri ni n zaŋ shɛm tin ya. Ti ʒi sɔŋ ŋɔ ni maa. Bobu yi bi bo ti kuti. Ti kuti. Kullu. Bia ŋɔ noli ni wum shɛm ni hali o mini o ni daa ti zaŋ o maŋ ti o ni yim ka bi daa doli. Di zuɣu saɣiŋgu yi kuli saɣim. Maligu beni. N baaba bɛla ti duu. Na. Na n suhuri noli. To. Oi. A nyɛ bia ŋɔ ni yɛli ni yim maa ʒiri ka o ŋmaa. Di saɣaya. Bia ŋɔ noli ʒiri noli. N bia ŋɔ o yi dɔni o ka yina maa o nin ba o nin doo ka n yɛn zaŋ baŋ. To ku wum ma. Kara n yi chɛrila a paɣa sɔŋ ka chɛ ti do a bia o. A nya a Naam. Fɔmiya fɔmiya. Ka sarki ŋmaa yɛltɔɣa Ti maa. niŋ bu shɛm tin fa maa n mahigiya bee n bi mahigi n ba ni daa yina ti suhu fɔmiya. Bi yɛli ni bia maa yoli kpimi ka n yɛn bɔhi yi yɛn ni o yoli kpimi maa a ti wum bin yɛn ni bia yoli kpiya di pala bia maa duli la duli n niŋ bindirigu ni ka o ma di ka bia maa yoli kpi bia maa mi bi dun duli n niŋ ka yɔɣu yoli yina kpi Kule. buli bili bi tɔɣa lu o tooni ka buli kuri yoli. Din tɔ niŋ ka yɛn zaŋ li ŋubi. Shɛɣu n deegi. A sani ka di kuli yi. A nya a baŋ shɛm maa a nya a baŋ shɛm maa a jɛra a bia maa nyini wa jɛra a bia maa. Chɛliya lala chɛliya ka wum chɛliya sarki Naawuni bɛ Ama n po na ama bia ŋɔ a yɛn di ma zualinsi. Naa zuɣu buŋ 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 ni ti nyaba. Zaŋ a yɛn ti a daa fulo Ni dee n-dima zɔhinsi, naa Hey, fo maa kai zɔri. Wulana. Naam sarki. Naam. Yili kam na ni ti ti mali yɛltɔɣa bee Na, to, na, saya. Yi bi fo ni yi si kpe duu maa ni a baŋ shɛli. To. Ba lari yo. N ba lari. Yan pahi o la suɣuri. Min o bidibili maa suɣuri. Ni saɣiŋgu yi kuli saɣim maligu viɛla ni. Na jaabi baŋ ni bi ka yɛlimaŋli. Yi ka yɛlimaŋli. Afa ka afa. A lee bɔrila maligu bee ti yiɣi tiŋgbani ni ka alahaji? Na n bɔri maligu. A bɔri maligu bee? To ni yɛn zaŋ yɛltɔɣa shɛli ti a, a yi kuli doo mini paɣa zabirila duu. Lala n-nyɛli. Ka yina ti mali taba. Lala n-nyɛli. M bɔri ni a kuli nyin saɣisi maa bipuɣimbila maa. To. Zaŋ chani daba ayi daba ata ka yi kuli so ti ti o yuli maa. A dapali maa yuli maa. Gafaaru. Gafaaru. Abdul Gafaaru. Ni bɔri ni a baŋ shɛm, a gba yi pahi n suɣiri o. Paɣa shee yɔhi n-nyɛli. Ka a yɔhimbu daba ayi zaŋ chani bakɔi ka nyɔɣ o guri puli chani ka so N ba lari gba saɣisi o gafara. Yi ŋɔ maa mari li. Na. N ba lari bi yɛra. Na, ti wumya. Amaa yɛlimi afa alaro. Ni o yɛlimi o bia maa ni ka mɔkpilli n-nyɛ o ka o lɔri mi kaɣu. Ni o gba larigim mi kaɣu maa o sheeni ka bo shɛli lɔri maŋli. N lɔri gbubi m dapali maa. Maa ni yɛli maa ti Amaa kuli bia maa ŋuna jinjama lan baya ka o varili niŋ o Ee, sheeni. ma bi malindi ni maa, di zuɣu ka n yɛra maa. Bini maa ŋɔ bi malindi. Wulana. Naam. Ba ni lahi je tɔɣa kura ti yɛn ka afa. Sarki ni ŋɔya ni o je tɔɣa kura ni o kuli ŋmaai yɛltɔɣa maa sali shɛli maa afa ka afa zaŋ maa bia ni ka yi kuli ka a gba zaŋ a bia ka yi kuli daba ayi ka yi kuli so o paɣa tutu o paɣa nyɛla o paɣa bakɔi sunsuuni ka o niŋ puwa. O je kundi maa gbana. Ka ka afa naa zaŋ a bia ku ti saɣisi. Ka n ba lari ka a gba zaŋ a bia ku ti saɣisi. Gafaaru. Shɛɣu tali maa bɔri ni ti lahi kuli ka o ti lahi niŋ o ni niŋ shɛm ŋɔ. Birabi yɛli na a tooni gahimi ka n chaɣ a yu faari o ti kari filim bee pala to bia maa jaam maa. Bɔri ni bi nɛm shinkaafa ŋɔ maa ka n dee ka kɔbisi ka n chaŋ yaari ma shinkaafa maa. N ʒini puya ni chaŋ. Yɔɔ ni ŋɔ gafara ya. Yɔɔ ni ma gafara. Eh, oi, Jarmiya. Wai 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 mun saba. Ngoya ngoya. Ngoya. Shirmiya na ba. An tire ma. An tire. Na. Sam. Eh eh. Katintan Sam. Ka yiri wannan biya. O chaŋ puuni. Oh. O chaŋ puriya. Wai afu wai afu ja. Ye yuli la bolo. Eh? Mani n-nyɛ pihinli. Maa n-nyɛ bisa kashi. Oho. Eh. Ka be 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 kara na bi dee. Be ti puha. Ma alaafee. Yɛlimaŋli alaafee m-ma. Lihi ba maa, m bi baŋ ba. To, yɛlimaŋ alaafee m-ma. Ti ni kana ŋɔ maa, ti mini eh, Uze n-daa be Ankara. Uze? Eh, Uze. Ka di niŋ ka ti mini o ku beni hali ka di daa ti niŋ ka ti mini o biɛhigu maa ka ti leela m ma bihigu. To. Uze ku kana ka bi yɛli. Ah. To o niŋ ni ka ti mini o ti beni hali ka o ti o ti kpuɣi puli. Ka ti wolimi o yi ti kuna yiŋ ŋɔ ka o yɛli ni o daa zaŋ ti chaŋ o bapiri so be Ankara maa. Ti ni zaŋ o paagi o ni zaŋ ti paagi o bapiri maa yiŋa nimaani ka ti daa kpe nti niŋ yɛlli kam ka o daa yɛli ni dee Ka o dɔɣi bee ka o bi Ka o dɔɣi lala bia maa m-bɔŋɔ. To o Yɛltɔɣa ŋɔ dɔɣimi na kpari wumbu. ka o zaŋ ti n-chaŋ lala o bapiri ŋɔ maa yiŋa ka ti daa ti puhi o nimaani maa ka niŋ yɛlli kam. To ka o dɔɣi bia ŋɔ maa ka ti mi o ku beni di ku yɔri yoo di bi niŋ daba ayi ka o ti ku yɛli woligu maa ni woligu maa ni ku biɛɣu ku nyɛ woligu n-ku tiri o niŋgbuna ka o daa yɛn deei ti daa chaŋ ti mali o bapiri maa saha ka o ti zaŋ o chaŋ ashibiti ni ka ti zaŋ o zaŋ chaŋ Kwalibu ashibiti maa ni o dabisa dabisi muna anahi n-daa bala nimaani. To afa niŋ suɣulo to zuɣu o ni yɛli yɛltɔɣ shɛli ŋɔ maa domi Dagbamba yɛli ni yɛli ŋmahinli di diri tim to di zuɣu Naawuni ŋuna o mi ti niri bini ka tiliha bia di ka baa zuɣu ŋmahimbu yɛltɔɣa to di zuɣu binshɛɣu din beni bɛ ni kuli pun tɔhiri yɛltɔɣ shɛli ŋɔ maa man mi ka bɛ kana ti paai di zuɣu di yɛlli kam di bela Naawuni sani di ka ti ni sani ti ni sila buɣa Naawuni su o niŋsim di zuɣu bɛ ni daa zaŋ o chaŋ asibiti maa to nimaani shee ka Naawuni bɔhi o zuɣu o mi ni bɔhi o zuɣu maa mi lala bia maa o ni dɔɣi so maa pa ŋun bala o bia m-bɔŋɔ a yaaŋa na maa mi yi maŋa a yi ti kama n zaŋ yɛltɔɣa shɛli na ti bibiri gindi ba amaa bi baŋdi soli n bɔhi ŋun zuɣu Uzi Hujja maa yɛla. Ka ti zaŋ o chaŋ Hujja chaŋ maa. ashibiti ni ka o ti kani. Ni hujja maa Yin kana yili ŋɔ ka bɛ wuhiya ni kpɛna. Di ŋuna a tɛha ka yili ŋɔ taɣi n-yɛ yili. Wumma bɛ ni yɛli yɛltɔɣ shɛli ŋɔ maa, mali niri ku ŋma shɛli pali yira ni o kani. Domi bɛ naan ku zaŋ o buɣa na, o mi buɣa ka bɛ zaŋ maa. Di zuɣu o ni kani kanni shɛli ŋɔ maa, binshɛɣu bɛ ni yɛn niŋ nyɛla bɛ kamina ni bɛ ti zaŋ suɣuri zaŋ ti a ka zaŋ ti yili ŋɔ yidana. To m mi ni kuli kani ŋɔ maa, man ka di kuli nya ma domi man su yili ŋɔ lala ka suwa. N nya ŋuna dama a wula ya ŋɔ gaaʒiya la o nya biɛla na ti ti a ka a di. A ni kpɛna ti ʒiya tɔɣisiri fiila shɛli dina fiila shɛli ŋɔ maa, a naan ku tooi ʒini tɔɣi ni ni biɛrim maa yaɣiya. Wuza ŋuni n-kpi. Ashe m bia maa yɛla zabirila ya ŋɔ zaa ka ka Gaashia mini o nyaaŋa zaŋ ya yɛli yi ku kpɛrina ŋɔ wuza dola n naba zuɣu ka yi niŋ salima ka o yiɣisi kpe duu ka yi ti vura Wuza! Wuze! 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 Wabia! Tin ʒi kpe yi bi nya ka so gari yina. Ai, bon saha. So bi gari kpe. Wula tin kuli ʒiya yi ku kpɛna ŋɔ so bi gari yina. So bi gari kpe. Ma a ŋmati yɛma pam. Wuze! Ma a ŋmati yɛma pam. Wakali. Ka bɛ yɛn lo kpe duu. A duu maa mi ka takoro. Du ŋuni n nyɛli ti yɛlimi ya o kani ti mini o bɛ Ankara ka o kani ka ti mi niŋ lahaʒibisi yin ku niŋ salima min wuze kpala naba zuɣu kpe. O ma di yɛrila a yɛltɔɣa. Yin niŋ salima ka o yiɣisi kpe duu. Yin kpɛri na. Ko ma maa daa ku bɛ shɛm kirigili maa bala. A mi o ni bɛ shɛm yiɣi to naɣibili naɣibili kuli yi na kpari. N baba. Lale kuli ba yim o ni bɛ ni ko po na ba ku gbubi. Wuze ʒi kpe pumpɔŋ pumpɔŋ jɔɣɔ chaŋ. Mama ni hey abinya abinya ŋɔ bi mi ti maa. Yɛ maŋli n-lee bɔŋɔ bee ʒi. A ŋɔ bi mi ti maa. Naɣibili naɣibili. Ka daa yɛ maŋli m-bala. Naɣibili ma naɣikurili ma yi kpi. Deema deema. Ka naɣibili ka naɣibili puli na kpari ka o mini o ma kani. Ihi kaman yaa yɛtɔɣ shɛli n yɛri maa yɛmaŋli ka yi yɛri maa. Ti ku lan ŋmaai ʒi. M paɣa m-bala, n dapali m-bɔŋɔ, m mini o bia m-bala maa. N yi kpɛrila O mini a kani ka ti kana ni ti kumsi kuli maa zaa m-bala maa. To a yi yɛli ti di mi la diɛma. N zɔri maa sɔŋ ya ma. M ma. Sɔŋ ya ma. N ko yɛn kpali yili ŋɔ. Oi, oi, m ma. Yawula mma. Ti ku tooi yɛn kula ni ti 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 kumsa kuli lan kuwa n kuwa pahi mma. Yɛtɔɣa ŋɔ na pa. Ɛɛ n waya maa mi yi ni nyam ka boli gafaaru maa. Gafaaru! Gafaaru! Na baba. Kamna. O malila shibdi. A chɛlila gɔrim. Kawula. Fumi saamba ŋɔ Ankara ni m-bala. Ankara ni maa. Ankara ka bɛ yi maa na. Na, na, kano. Alaafee m-bala. Alaafee. Oi, ka che ba man man yɛma ŋmaya pa man mini la de. Gafaro. Ko yɛla maa. Bin kana maa. To. Bin kana ŋɔ maa di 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 kpɛhila man ninsabigi ni. Wula. Ankara doo yɛlim ka Gafaro ŋɔ. To yɛlimaŋli baba ti masa de Gafaro ba Gafaro tin kana ŋɔ maa de. A ti mini A kpee man mina zaa nyɛla yim. Ti mini ti tizo paɣ so n-daa beni, Uzi. Hal ka ti min o ku beni hal ti zuŋ o ku paai yuma ata m-bala ka o dɔɣi bia ŋɔ ti ti. Ti ka o daa kani ka bɛ yɛli ni ti deei ti yi kuna yiŋ ŋɔ ti di ka ti kuna. Ka bɔ niŋ? Ka o kani. Ka o dɔɣi bia ŋɔ maa ti ba, bɛ min o n-daa beni. Ka o dɔɣi bia ŋɔ maa ka kani. Ŋuni n-dɔɣi bia ka kani? Kushɛ. Kushɛ maa n-daa dɔɣi bia ŋɔ ka kani. M paɣa n-daa bala. Ɛhɛn, ŋumbɔŋɔ maa paɣa n-daa bala maa. Musa Kasim paɣa m-bala. Yɛtɔɣa maa m bi baŋ li chaɣ nyii guli ŋɔ. To o ni kpi naai. Ni boli ni ka wula Kiri ni ŋuhi o. m ba kuriti. O ni kpi naai, kiri ni ŋuhi o ka bɛ yɛn ni bɛ zaŋ bia ŋɔ maa na. Ŋun wuzi kpimi. Kaman di zuɣu chira, di ku chanila chirili maa, di ku chanila goli muni ka di chani maa. To bɛ mini nya buruchinim maa ka bɛ yɛn ni bɛ dolina nti kahigi nya o biɛhigu shee ni nyɛ luɣ shɛli polo. To binshɛɣu din chaɣ bɛ zaŋ ma bia maa ka zaŋ bɛ. Ni ka bɛ chaŋ ka bia maa ti yaha kpe duu ka bɛ lan boli o je. To din nyɛ bɛ yɛli ni bɛ kana kpe ti nya nya o ka o lee kuna bee? Ba. Ti ni mini wuze ni niŋ nyɔna nyɔna ka wuze kuli hali ni zuŋɔ. N na bi bi nyii guli ŋɔ ni nyɛ bia. A booi mi ti o. N booi mi ti Gafaaru yaa zɔri. O bi wali li ŋɔ. O dabisi muna kuli paai daba ashɛm ka bia ŋɔ zaɣisi ni Gafaaru di paagi o. Yuŋ ku paagi, jinjama ka bia ŋɔ yɛn so n-doya. Amaa m ba, man mali lan yɛtɔɣ shɛli. A nya nir yi ku kpuɣi loori m-baai yaɣi daboya, bee wula ka n yɛli maa? Yaapi. Hali yaapi. Ka nir ku n-du loori chaŋ ti gari, nyin di lan chaɣ a nini tɔg o. Afanim ŋɔ maa ʒirinim n-nyɛ ba. Bɛ kamina ni bɛ ti yɔhim ma, ka kpuɣi paɣa maa chaŋ. M bo fa. Man baŋ ni bɛ baŋ ba cheeje. Laa ka man gba yɛli, Zɔri yɛlimaŋli ka yi noli ni. M ba ku ti lihiri yɛtɔɣa maa ni. Bɛ kamina ni bɛ ti varisi ma, ka zaŋ paɣa ŋɔ ŋma kɔna. Hal ka di niŋ laa ka tiŋ naa ŋmaai yɛtɔɣa ŋɔ ni o kɔŋ na yi. Di zuɣu ti niŋ kɔŋ ni o kuna. Wumiya yɛtɔɣa na kpe. Dagbaŋ mi yɛli ni guli ti nira yi ŋubiri guli nyina m-beni. Ni di yi ti lan kana a ni bo gusɔrigu n-soli dama a ku chɛli ŋubbu. Laa n-nyɛ. To di zuɣu bɛ ni yɛli yɛtɔɣ shɛli maa, bɛ naan ku zaŋ bia ŋɔ maa na. Afa ŋɔ maa ninvuɣ suŋ m-bala. Ni paɣ dɔɣi yim ka o chɛ o. Bɛ ni daa chaŋ ti suɣ o. Di saɣiya. Eh, to zani maa ba kuriti. Eh, Ankara, Ankara fɔndin ka yi yina. Ni bɔhiri ya Ankara fɔndin ka yi na Agbogbloshie ŋɔ maa yili dini. Agbogbloshie yili dini. Agbogbloshie yili din ka yi yina. Gafara an bɔhi ti shɛŋa maa ŋuna Agbogbloshie ka eh, na bɔhi so yi. Kara kara banjira Kara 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 ti yɔɣu ni ka yi be nimaani. A ku ʒiya yɛn boli chaŋ yili ŋɔ ka n be. To ŋɔ maa zuɣu ka n yɛli m ba kuriti. Ʒiri ka bɛ ŋmara. Naa zuɣu wuzi yi kpi shee yɛn nyɛ m ma Salatu ŋun daa kpi dee Nantɔŋ ŋɔ. N gba shee nyɛ ma o bihi. Zɔri, bɛ ni yɛli shɛm maa, mi ya maa di pun ka dee, bɛ bi niŋla di gba namba ni. Di ka namba Baba, ka di chani o dee bin yɛli maa, o bela kpɛŋ ŋɔ. To o ni kana maa. Mɔri pun kanimi ka ti Ai, naa zo 419 ka yɛn niŋ maa, mam nyɛli mi. Domin wuzi bia maa yaa ma a ba a ku shee a ku shee kpe yi niŋgbuna ŋɔ a ni baŋ o daa kpi n-naani a ni baŋ a ku tabisi o niŋgbuna ŋɔ a yɛn baŋ. Baba Naawuni di suhu. Di nyɛla yɛlimaŋli di nyɛla ʒiri ka ti ŋma maa yin ti nyɛli di mi nyɛla yɛlimaŋli dama niri ku niri ku kpi ka a so lahi nya o niri mi ku be o nyɛvuli ni o bɔra ŋun sɔɣi ma Dagbamba yɛn ni gbulluɣi bi sɔɣiri ni mia o sɔɣila luɣili kam ti ni ti nya o. Ai o kpɛm maa ŋuna n tiɛha ni ti labimina dahi shɛli ka naan dihili Ne zaŋ ba ka bɛ di bɛ labi yɛn Naawuni di suhu baba. N ŋɔ n ba kuti ni ʒiya n ŋɔri yɛn dee n ŋɔri yɛn chaŋ ti suhi o kobo kobo di ka yi zaŋ o na ti di gabo ʒili ŋɔ maa. Naawuni kundi. Ankara nim yɛltɔɣa miri ka La ilaha illallah. n dam ni naa gbagolo she n yi an bɔhaba yili shɛli ni bin yina maa bi yɛli ya Bɛ ku tooi ba ka yɔɣuni ka yi chaŋ ti bi yɔɣuni ka yi bi ʒiri ʒiri ka bi ŋma n zuŋɔ nim bɔri ni bi lɔɣila gɔŋgɔŋ ŋma ʒiri a bi nyɛ bun buɣi bi so Ma maa bia maa yaa m-bala ma maŋa n lihiri bia maa ka o niŋgbuna pa tab shɛm maa ŋɔ n tooi nyɛ kpeen yi din kama na kpeen yi kpeen yi niŋgbuna bela n ŋɔ gbug Gafaru gɔŋ ka dima binshɛɣu kani binshɛɣu ka yɛltɔɣa maa ni zuɣu nim nyɛ ʒi ŋɔ kana ni bi ti n yɔhim ti n ku bun niŋ bia ni ŋɔ ni ŋun ni ku bun niŋ kpeen yini ti viɛlimi ka bɔri maa n daa chaŋmi n ti n ʒini baɣa tooni ka o woligi ma kuɣa o daa naan nyɛ ni bia maa ka o biɛɣu bɛ o zuɣu ni o mi daa bi yɛli ma laa. Ma mila ma mila Ankara bɛ ŋɔ nira ŋun kam ku birigi ŋɔ maa ŋuna di chɛ ka o dira fiila ka a kpuɣi ni ka yi ʒiya bɔra ni o ʒe kpiya o daa kpimi ka bɔmbɔ ti kpe taŋkurum ni. Ka yɛ ka n pa n saafe ŋɔ a'a Yi bihi ŋɔ yaa kpa. Ai. Uzi. Ya ka safe shekara bɔra man mina n bɛ duu. Ya ayina. Ya ayina. Wula ka n ba. Ka mina n bɛ yiŋ. Ka yaɣa safi maa yina ti bɛ a sani. Ka mina n bɛ duu maa ni. Na bi mi ku bi ku ŋmarila ʒi shɛŋa ŋɔ ka a kana ti zaya maa di niŋla man lahiʒi. N na bi n ba alahiʒi kuriti nim ku kpɛ ŋmari ʒi na a kpimi. Ka niri ŋun kpima ka lahi dira fiila. N gba pun yɛli ba mi bia ŋɔ bɛni. Oi n pun bɛ ʒiri ʒiri ka bi ŋɔ maa. Yɛra na na n na mali kpimi. Ai n na ŋuni m-bala. Hɛi. Ai. Uze. Uze. Ai. Uze. Nyama ya aran gure Ai. Uze ka ya can. Man zara. Uze di chɛ ka niriba ŋɔ ni ŋmari shi shɛli para ŋɔ ka ti nyɛ yɛlimaŋli o. Domin a sala kpe kaman yɛn gbaagi man bi lan baŋ. Ma kpe ka n zaya a zom mi kpe ka n zaya. Alama di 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 di. N bi diɛmda mi. Di chɛ ka a yɛla na niŋ ma tɛha. Di nyɛ binshɛɣu kam gba n yɛli ma di domi a ku di bi tu ni a ŋma ma ʒiri. N mina n mina n be kpe bee n ŋma ʒiri. Amaa a ni niŋdi shɛm maa di ŋmaa ka kaman. N ʒi Ankara polo diɛma. Din chɛ ka ti bɔri kpin yi. Ni ŋɔ pumpɔŋɔ a yɛn n di bɔri ni n yimi ka ka. N yi maa ni naan chɛla duu ŋɔ ka ti. Kum mali shili yina maa n di lahi di bi lahi bɔri. Makam nyin ni nya. Yibu niŋ ka di nyɛ Wula ka ni yɛla yɛltɔɣa ʒiri ka ŋmari ni gbuba ka ti bi nyaɣa maa di Man diɛma. Ba pɔhim ʒe piligu Man diɛma. Lala diɛma ŋuna n bi bɔri lala diɛma. Zee. Hey! Who's it? Hey! Who's it? What? Na first fool is not a fool. Na the second fool. Mbaba! Mba! Mbaba! Mba! Mba! Hey! Wait! First fool is not a fool. First fool is not a fool. Na the second fool. Kumbule ba gafa. Shut up! Na first fool is not a fool. Na the second fool. Mba na the second fool. Fulina. Ti ti paɣala. Ti paɣala. O paana. Ŋuni? Huze. Man yiri maa tamla n saafi. N bi yaa je chiri ka bi ŋmari maa. Ai! Ko bia. O lamla ti niŋ bu. Kaman bo n saafi je ka bɔrili n ti nyɛla o ni zaŋ nyaaŋa ni n deei n saafi. Kaman deei ka di niŋ ma lahiʒibu ti na dirila fiila. N ba, ti ku dirila fiila man ti yɛn nya, man ti yɛn zaŋ n nuu ti shihi o la. N na ka o, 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 o deei o ku guuna. Ko bia ni. N na bi ti leei pɔhim. O bia, o bia, o bia. O, o, o dula chɛmsi ŋɔ maa. Bɛ ka faaro. Eh? Magajiya. Ma mira na shin shi. An yɛli tɔɣa shɛŋa ŋɔ yaa di bi nyɛ mani ŋun ka a yɛra. Magajiya ŋɔ yaa. Shee ti yiŋnim daa zaŋ ma chaŋ n ti ti di maami wata. Ko ko lɛb n bila min yɛla nini ka chɛ. Zana chaŋ ti tiri maami su. So bi yi ku deei n ba ni daa di laɣ shɛli maa yi ku deei li yɛn zaŋ li mi guuna ka ti gbaai zaŋ li. Chɛma a malila yidana a ni daa lihiri ma shɛm maa laa ka na m-be. Di ku saɣi. A ni daa lihiri ma shɛm maa laa ka na. Ai nyin mi ni a bi yiri yuŋ maa a yira. Nyini mi ni a bi yiri yuŋ maa a yira. Magashi dibisuɣu shɛli din beni. Gashi a ku chaŋ di chaŋ. Di chɛ ka bɛ nyam na. Chɛma. Ma ni chaŋ hoo. Ma yɛn nyɛ kpin yi ka. O na chɛ a gba ma bela nabala. A ku lan go yiŋ a mi ku lan di. Magashi ka daa n yɛli maa nimmohi ka a shiri yɛli maa. Eh? Abba, dibisuɣulo magashiya. Eh? Chɛla ka yɛli na ku chɛ, na ku chɛ. Din chɛ ka ti bɔri kpin yi. Chɛla ka yɛli na ku chɛ. Salamu alaikum. Naawuni zom ti nambɔɣu, Naawuni chɛl o taali, Naawuni zom ti nambɔɣu, Naawuni chɛ ka di nyɛl o biɛhigu vuhim shee. To n tɛha saan shɛba ni zaŋ kpɛna ŋɔ maa Ankara ka bɛ yina. Bɛ mini Hussein daa laɣim be Ankara maa. To ka o daa ti kani maa ka bɛ simsi maa ka yi ni bɛ doli kana ti nya yi ŋɔ ti gba ni yɛn mali li shɛm. To di kandina ka bɛ kana ŋɔ maa. To di zuɣu bɛ yɛli ni m paagi afa ka afa ka ti lee n-nya nya dabisi shɛli ti ni yɛn suhi yi ŋɔ. Ka n yɛli ba yi bɔɣili ŋɔ a ti pun lɔɣi bɔɣili yi suhu maa ku kpalim. Di zuɣu a mi n zo ka afa bɛ a? Oo, saguli o daa yɛli ma, o yɛli ma. To di ŋɔ a di pa taali ni yɛn niŋ shɛm yaa, n ni zaŋ ba kuli ka bɛ ti lee be n yiŋa. tiŋ maa ni. Di yi nyɛ sal shɛli kam, o yi kuna, yi yɛli ni m booni o Afa ka Afa ka mini o ni nya taba. Ka wula ka a daa kana? O bi kuna ti mini o m-be yiŋ ŋɔ, ti ni bi mi ni o kani. Chɛla ka yɛli na ku chɛ, na ku chɛ, din chɛ ka ti bɔri ti yi. In pa shɛjɛnima ka nyɛ yi ba dahalali yin labi yɛla yin yɛri yɛtɔɣa shɛli maa. So yi lan jaai fɔɔsi n-nyɛli. So yi jaai fɔɔsi n-nyɛli. Ka yi zaŋ chinchina maa ŋma mili ka sooi yɛn wa maa, nyamma shɛjɛnima. Yi pa shɛjɛnima yin lan boli yɛla yin yɛtɔɣa. Wuze ma o so n-ya, yi ʒe ŋɔ adaka asiyanim ka yi kpalim maa. Nyin a ʒe ŋɔ nyin magaʒi adaka asiya n-nya. Yi lan jaaya ka fɔɔsi n-nyɛli. Man daa pun niŋ a Mary born Jesus, di zuɣu man ba alin kaani. O ha yɛmi nyin dolo mi yɛra aduwa ŋubbu zuɣu ka a yɛri maa. A bi yɛra a pun ŋu aduwa. Ai, i ku tooi niŋ ma yere yere. Man pun niŋya mi yere yere. I zaha i zaha nyiri bɔɣu. Man mila i zaha nyiri bɔɣu ŋɔ ka i chani maa. I zaha man mila i nyiri bɔri ni bɛ shɛm ka i chana. Gajia, ka ti mi kɔbiri, a yɛ bɔ kɔbiri. Nyɛ ŋun aduwa ŋubu zuɣu ka a yɛra domin o niŋ ka dan aduwa ka ŋubu zuɣu ka i yɛri maa. N mi lan jaa. N lan jaa. Kana so kana kariya kana so kana kariya. Ŋun ka daara. Mani mani in n deei pa shijinima in ku ʒinya kpe gulima ka n kuli ʒinya gulima ka n kuli ti mali ʒi ka labina. Din chɛ ka ti bɔri kpi. O pahaya suɣuri yaa tiŋ naa yirina wanzam maa dina mali di niŋ azuma maa ka wanzam maa dina mali mali o nini maa ni di o ku yirina zaŋ ya suɣuri ti mini pu tuma saha m-bala. Wula ni kani ŋɔ a ku kpe n-zaŋ o yi. Tiŋ naa ni yina ŋuni yiri maa na. Na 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 buriya na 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 na. Ede tiŋ naa Naawuni deei suhigu. Ami. Ee binshɛɣu din tahi ti ŋɔ maa na, man bɔrimi ni a yɛli dee kuriti domi ka afa kani ŋuni n-zaŋ kuriti zaa, dee ka afa zaa, kuriti n-zaŋ ka afa zaa. Ariziki shɛli zaa ni daa ku zaŋ chaŋ bia maa bɔbu shee maa, ka bɛ bom n-deei n daariziki ti ma, domi Gafaaru daa pun bi paai bia maa. Di zuɣu o suhu ni yaɣi din niŋ shɛm ka o suhu yaɣisi shɛm ŋɔ maa, o be soli ni. Man gba mi n-zɔrila Gafaaru dom o ni nyɛ jaato maa. N zɔr o mi o za soli ni. Yɛtɔɣa ŋɔ maa tiŋ a yi ŋmaai li ka di lu naai a, ka di bol o ka o kana ti deei nti wum din nyɛ shɛm. Yɛlimaŋli laɣ kara. Ka laɣ tiŋ naa. Tiŋ naa ti wumda. Kuriti n-zani ka afa zaashee. Zaɣ yuri naa. Tɔ, tiŋ naa. Ka kuriti ni karo daa mi ni bɛ bia maa kpi, yi nya o ka boli ti. Birami! Birakumi! Birami! Ba kuriti tiŋ naa bɔhira. Liɣiri! Ni ka daa bia maa yi daa mini o kani kamani o ti doo. Birami! Yi yɛtɔɣa maa zaaha, ni nɔkurugu bi yaɣisir o gala zuɣu yoli, di yi pa ni nɔ yuri n-kar o. To di zuɣu yi ni yɛli yɛtɔɣ shɛli ŋɔ maa, din kul yɛn niŋ ka di mali zuɣu kaŋkaŋ ŋɔ maa la, domin ka a fa yi ka luɣ shɛli ka m beni, di malibu zaa man maa ni. Di zuɣu din kul beni, yi bi chaɣiri yɛtɔɣa maa ka di niŋ darigu darigu. Ŋ-ŋɔya, a dapal Abdulgafar o bia ni. Ni a dapal maa bia ni. O ni taai chani maa, n jɛni m-bol o ka yɛtɔɣa maa bi ŋmaai ka di deei. Ŋ-ŋɔya, ka a bi bol o ka yɛtɔɣa maa Wa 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 kuti nyima wa ni ta taari shɛli maa hali ma di koom Fajima, yaha boli Gafaru. Ka daa ti yahi kuli. Wa wa nyima chɛliya Dama Gafaru. niriba baŋ yɛtɔɣa maa ni din nyɛ shɛm. Fajima. Lala Fajima ka na nyɛ o. Sani wa ti ʒini nayili ka ti ai wula. Ai to Gafaru pa. Saɣayuri naa. N tiŋ naa n wumda. Yiɣisi deei binshɛŋa Abdulgafar ni gbubi ŋɔ sɔŋ ma dini. Gafaru. Tiŋ naa di chɛ ka so so yi mirina kpe so yi mirina kpe ni bompo. Ŋun kam ŋun miri n-tooi na ka yi bi bompo shihi je nyama biri samata ŋun daa kpi Na yi sambani. No. Bala bi ʒini ko n warigi la zuɣu ŋɔ kpe ka zaŋ na ti buri nya. Gariwaro ka chɛ. O zaŋ li nyɛ so o yoli ti ti liɣiri bia maa daa nyɛla kpii. Man ku ban gari. Wula ka o nyɛ kpii yi ka yi zaŋ o ti. Amma yɛlimaŋli. Tiŋ naa. Zaɣ yuri naa. Wulan ni kari ŋɔ. Yɛlimi m ba kuriti. Yo. Ni Ba kuriti. bɔri ni bɛ yo sam shɛli kam Abdulgafar mini o ba ni daa niŋ. Thank you. Bɛ ni chaɣ kubo jɛnjɛni ŋahiŋgi bɛ liɣiri maa puuni. Bɛ yi labisili na ti ti ba, ka maligu mali ka yɛtɔɣa kam kpi. To, m ba kuriti, a wum tiŋ naa bee o? Ni bɛ ni niŋ sam shɛli kam, ni yi kɔbili zaŋ ti ba, ni ka suhudoo niŋ. Binyɛra maa ka a yi bi yɛl o ni nimmɔhi, m bo Naawuni ba kuriti, a bi yɛl o nimmɔhi, nyini maŋmaŋ a mi ma. Gafar niŋ Ko n deei kul ni deei li. Zaɣ yuri naa. Kul ni deei li. Yɛlimi Abdulgafar ni n daa yɛl o wula? Zaɣ yuri naa ka yi bi kpaŋsiri yɛtɔɣa, nyini daa yi bi kpaŋsiri yɛtɔɣa, ka liɣiri ŋɔ deei. Tiŋ naa, tiŋ naa, o ba, o bia maa, jinjaa m-bala. Pa jinjaa. Pa jinjaa n-nyɛ o. A yɛli ni jinjaa Ŋuni? To, n suhu noli, samli maa ti deeri. Ni yɛn ni ti deeri ŋɔ a bi yi shɛli. Ni paɣa ŋɔ bi tabiri chiiri o puli yoli. Kuri lan chɛ ka o ti tabiri chiiri o puli. Dama kom bɛ puuni o bi tabiri chiiri. To binshɛɣu din beni, ni yɛn zaŋ yɛtɔɣ shɛli bahi di bala. Dinzuɣu yaha gba di kuli. Wula ka yi kuli yɛn mi? Wula ka yi kuli yɛn mi ni so nyɛla dee? Gom paya ka yi chɛ ka o ka yi fɔɔsiri Gafaru, tiŋ naa ni a labi ŋɔ na ti ʒini. Ni ka maagi a ni. Din be man shɛm ŋɔ, man na ku tooi ʒini. Di ŋmanila bɛ niŋ ma mi DNC. M po Naawuni, man ku tooi ʒini. Di zuɣu yi mali yɛtɔɣa kam yi ni yɛli ma. N daa bi bola zɔŋ ŋɔ na ti damdi. Ka yɛla ni lala paɣa bɔrili maa, o yuli maa, bɛ bi kumli maa yuli maa. Wuze. Wuze. Ya ka a paɣa bɔrili m-bala. Ai. Ashe Ninkurugu ni du zini tiŋ ka nya binshɛɣu. N bia du sia ku nya. A yɛli. N naba ashe bom paya. Ka din ka n yɛli, m bɔhim ya n daa yɛla bee n daa bi yɛla. Abdulgafar ka a ti buɣi kuriti na ti ʒi ti zuɣu ni a ŋme ti, hal ka n tahiri a zuɣu ka a bi. Zuɣu naa, ya ma ŋuna Sajara pun yɛli ma ka n ti pa wuni ka ti niŋda. Pa wuni ka chɛ bɛ ni yɛli ni bia bɔra ŋun dum jirambiisa o ku tooi paai ninkuri ŋun ʒi tiŋ maa. Ti ka yi tɔɣi shɛli n-tahi. Amaa laɣifu ŋɔ maa ŋuna naa so di din dee bi yina din dee bi yina ni bom ni bom bi ya ŋɔ zaa. Domin ni gbubi binshɛɣu AK-49 bala. Din chɛ ka ti bɔri kpii Chɛla ka yɛli na ku chɛ na ku chɛ Din chɛ ka ti bɔri kpii Sokam zaa yɛli na chɛ ka a zaɣisi Paɣa kam nini ni nya a bɔrimi Gafaru.